ija. Nzoonadi. Kulisi. Chabwino madala. Enda akaniza kuti nkayambe ndekha. Chabwino chabwino. Abwera tizandichezetsa pati. Chabwino madala. Iwenso zakhala pomwepo tiphunzira luso limene ndiupangani. Ndipo nzoonadi madala. Tuli mwana iwe. Thamanga. Wawatu mayi. Ndakupezani. Madala aja andiluma. Akuloweza kuti mupire mbachezetsa panza uja sanabwere pana pano. Oo. Ndithuta mayi. Andi ubwere mbadzayichezetsa. Chabwino mayi wanga. Ndithu. Wawatu madala. Mafolo kuno. Ndipo ndauza kubwera. Chabwino. Ndithu madala. Wawa masu. Aa, sanabwere kwa anthu wa. Ayi ndithu kulisi. Bwanji. Kaya kufuna ndikusitha. Aa. Ndiye ndaona kuti nsembe ndekha. Kanthu nkako nanga alendo adabwera ntakabwereka mphasa nyumba iyi. Ayi. Aa kanthu nkako kaya. Oganiza bwino. Komwenso ndzagone mpali. Pamenepa. Ndikukuwuzani Ndithu madala. Eh. Sokani. Wawa mbuya wawa. Wawa mwaiwe. Wawa mbuya. Wawa wawa wawa. Ah ah. Ambuya munavena moyo mwajoka uja mbuya. Umene uli mwana iwe. Ah Ine eh. ndaposekedwa apa. Koma kanyo nakuya amadziwa nakusoka mphasa Ndipo nga. ndiumuza kuti azikhala apa. Sadziwa soka mphasa mwanayu. Ayi ndimene ndiumuza kuti azikhalamo kuti aphunzire lusoli. Oh. Ndithudi ine ngasanyamala amasiku ano. Iyi ndera mbuya. Mwakondolelere Iyi basi. nda mbuya mbuya. Ndiye ndimamukwakabe kuti akhala apa. Anthuni anthuni. Ndikukuwuzani mwana Eh iwe. eh koma mbuya. Ali ndikubweruza makono pano. Zona mwayi. Mafuna ndikuguleni marilesi ineyo kuti mudzaona mbuya. Marilesi. Marilesi inuyo ramaoneka chonchi inuyo chinchicho khacho ambuya. Gonere? Ugonere niyo safuna kudzuka mbuya ayi. Koma nzona. Ndikuwuzana ambuya. Ukandigulire. Ndikakugulireni niyo mudzaone ndithu. Mwanayu. Ali chiyani. Ali marilesi ali zamakono. Zimakhala zotani. Ali chinchinchi pano ali kugona akakufune kudzuka. Odi zidzadzuka. Alero yeye akatigulire. Oo. Achite amene atakagula Takagula mwaiwe. Ndikukagula baba ambuya. Tazione zamakonozo. Ndipo baba nefasi mwachanguso kwambiri. Chabwino mwaiwe. Epano ifanya mara masiku ano ichira kulidwa idalumala basi. Nzona. Epano ambuya. Davida. galimoto. Tiyeni. Eh. Tuona tuona. Ndikuona madala kunepo. Jangu jamwali. Uyenda Imumai, utenzeleka, imumai, utenzeleka, tiyatoke, anthu balala, tikasima, anthu bibi, Kupita chigaye ndikagaye. kenawo, anthu bibi, yomoyoyoyo. Ndikatayenda chiyani? Ziliponso masiku ano izi. Magetsi amoni simukwaona. Ina ndikagaye chigaye na magetsi. Zimenezi ine sindizidziwa ayi. Ndikagaye. Ita. Karisafa jamani. Magetsi azima. Azima magetsi. Tomine chimali chimabwera michigaye chimaiye nanga inero manaka wanthu kuti ndikagaye. Basi azima magetsi. Kodi ine ndikajanjani masiku ano ali wanu kumbangu sanaje. Munatera rufa. Unakhala mulonda mphowa Zakufurani muchididalira nokha inu magetsi azima. Basi bwererani magetsi azima. Ah, ndanana ari kubari. Mubwera wiki yamawa magetsi azima. Ah, wina mawana sanga fika. Azimire basi. Mwanandera. Ndakwenderani. Tinapita chigayo ndembatiri chimalire njiramu ndakafika kuti magetsi atima ndekunyumbako nakamasuku ambiri osadya ndanadere unopango kumana kumala maonekera zoti ndakagaya naye tadya sitima. Inu suja makamu yankhula mmatinana kuti zimamukira zizorani. Kusadziwa. Pepani jomwe andapita kapala moto kwanu ndakapesa misija mwasamasama usonkhana moto mtonde kuwazawaza ndidati kudabala thuka panga zino zifunye chiyani damanda usija mwaliwo ndafuna kozere damwali anzathaja amanene na abwera tidagala ufa tatithandizana tagayira ufa abwerera chigayo adalanga mtonde adawazawaza nkusonkhana moto pamodzi mmusu omwe ndemuti tapatsedi tapatse tisapatse akaluza mnawawo akagulire mtondo chifukwa iwo abwera chigayo mwana adakalanga mtondo nkutenga mphere nkuthira nkwemba othibula kuti apeze ufa bwoja lero tapatsebe koma tatengani tatipiyembere pheziki ayi muphunzire kwa china chake. Tikoma kwambiri. Zikomo mukauza sadzawatsesa misija ayabambo akagula ina. mwambo. Zakhala bwanji mwanani? Mwanaye ati mbalimo mimba mumumwawa. Aa, Eh, tamuonetsetsa ndi umuvura chiyani? ah mbalimo mimba mubango tungungungu. Ah, Eh, ndaganiza zoti basi ndiyeni chipatala kumuwa. ipata. Eh, Ah yembo mwemani koza amayi. muwauza amayi. Mami kauza amayi be. Eh, Eh. lakini yangu ndimana kubulira amamezo zilithandizeya. Oda mayi. Eh. Mwasala bwa? Pang'ono. Bwana. Mwana kudwala kumene kwangwa tungungungu kumeneku. Chiyani? Sindichidziwa kwatupa mbali mwatsiku. Ah ah. Eh, tu. Atona ndiye ndubwera. Chabwino. Chamuona. Chabwino. Nauza madala. Oh oh. Eh, chabwino. Madala. Unabala mwanaye ati chitulu chicha kunyumbako chikutwala. Inde. Ati pali mwatsiku angwa ngungungungungu. Komano imenelo bangige iyeza kula Ana mene tamanga. Yatamangani. Haina flores, a ver, ¿eh? Haina flores uchilikira. Ani ndalama amwe. Zabla video clip tumize WhatsApp. Pambane toba pambane. Wothera vakule pamene.